Oce mawr I fyny o'r cefn Sas Davies yna. Mae Cooper yna. Bale at yr ochr bellach. Mae Bale yn cael ei ffynio dros y traws llai dyrnu allan yn y diwedd gan Justin Hamill a Cooper oedd yn ei chanol I. Ia, Ransawdd yn un a Cooper yn taflu dyn teg ati ac y Swistir braidd yn ffodus o fyna. Gyfla da, mae rhaid I Cymru gadw'r droed ar y Spartan nhw ac cynnyddu'r pwysau. Yna chi hyfryd at Gantenbain I mewn i'r cwrt am Dwni, taro'r postyn. Zeki am Dwni, a dyna'r gosa. Da ni wedi gweld yr hanner cyntaf yma. Ia, symudiad da unwaith eto'r groesiad yr ansawdd yn un ôl. Dyli am Dwni di sgorio. Do'r bas na'n wych dyd ti mewn i'r chwaraewr canol cae. Ceisio amdano y postyn agosa. Efallai sef dy well mynd ar draws y golwr. Hytrach na teg at y postyn agosa na. Reader! O, mi oedd angen yr arbediad campus gan George Ratcliffe. Ia, rediad da, ti cefn i Williams. Ac ydy'r ergyd a'i droed chwith yn bwerus. Ratcliffe, ond gall awr I wneud drwy gydol yn os ac oedd ar flaenau draed arbediad o safon. Mae'n Joe Adams sydd yn mynd I gymryd y gig o'na. Droed chwith y tro hwn at y postyn gosa. Mae'n disgyn I Williams o arbediad rhagorol gan Justin Hamill o Dan Williams. Ia, ar ôl beniad gan Jepcot a mynd disgyn yn garedig, nath heitio'i wrthio lawr ar y hanner foli. Ac oedd hi ar y targed, nath I gael gafal ni rhy dda falle. A nath y golwr y dda I ddisgyn yn isel, ond oedd hi syth ato fo. Ti'n disgwyl o fo. Tod, neud yr arbediad o fanna. A mae'na berig o lle mae Ratcliffe yn mynd! A mae'na gyfle fan hyn, y Bale o sgwar at Man Bimby! O, smonach yn y cefn gan George Ratcliffe. A Felix Man Bimby yn sgorio I drydydd gol dros I wlad. Ia, un Bale dros gefn ar ymddiffyn Sas Davies. Oedd efo cyfrifoldeb o'r ymosodwr. O, mae angen I Ratcliffe fod allan y fanna. O Sas Davies yn gwneud I waith. Tod oedd eb di mynd heibio fo. Oedd gorfod heibio fo a Cooper wedyn. A'r Ratcliffe sydd I aros yn gol, ond mae hynna'n gam gymeriad erchill gan y golwr. Ac well yn ei fel awr. Ac efallai cymryd y cerdyn coch. Ond ar ôl wneud yr arbediad wych na cyn yr egwyl. Di costio Cymru rwan. A be weli diwan, mae siŵr bryn i Cymru'n ceisio mynd ar ôl y gêm. Gadael bylcha a fydd y Swistir falle jyst yn pigo y pasio allan ac yn darganfod y bylcha na. So mae rhaid nhw gadw trefn rwan a cadw ei disgyblaeth. Cyfle am y creisiau dros... O, mi darodd hwn ar trawst. Gan Ian Cronig. Mae'n agos doedd. Mae'n chwipio'r croesiadau mewn o'r chwith ar y fath o'n blaenau ni'n hanner cyntaf. Mae wedi parhau yn yr ail hanner I wneud hynna. Ian Gabriel Barish sy'n cymryd y cicio gosod es dod ymlaen. A'r arbediad yn un ragorol o'r peniad gan Nicholas Fwyos. Bron a dyblu mantais y Swistir. Sa'n cwestiynu I arbediadau fo, mae'n sicr. Mae'r flaenau draed a fanna. O'n crwydro mewn i'r postyn pella na. Oedd I mynd I mewn ar y postyn pella hwnna'n arbediad campus gan Ratcliffe. Eitha godi hyder y wan ar ôl y camgymeriad na gobeithio. Mae'r dynion mawr I gyd I fyny o'r cefn. Mae Billy Sas Davies yna, mae Brandon Cooper yna. Mynd ar edrych yr ochr bella! Sas Davies! O, mi o'na wthiad. Di ddim yn cael ei chaniatau. A mae Billy Sas Davies yn angrediniol. Drychwch ar y dyfarnwr. Oedd y dyfarnwr yn pwyntio at y llinell hanner. Ie, efallai bod y dyfarnwr cwrthwyol wedi gwneud y penderfynu am llawer. Mae wedi codi yn gyflymach. Dyna mae wedi gwneud... Na'n byd o'i le nhw'n y gwbl. Mynd I gafodd o'r cyffyrddiad cyntaf na. Mae o'n hanner yn lawr. Ac wrth gwrs, yn y cwrt Cosby. Dwi'n cytuno fo chdi, Billy. Astley. Yr ergyd o bellod! A Rhys Hughes. Rhys Hughes gafodd afal ar hwnna. Ie, dyna mae'n bell, na fydd. Gan I weld o, mae'n ongl daf yma, mae'n troi dda. Ergyd a'i droed chwith. Eddie Jones, Bale yn cael ei gosod ar gyfer y croesiad o Wel, o'na lawian y fan yna gyn Barish. Wel, mae rai gofyn y cwestiwn. Wrth I Jones I gwiro hi nôl I fewn i'r cwrt. Mae'n gyfle fan hyn I Gymru. Yr ergyd o'r bediad gwych
chwech unwaith eto. Hughes unwaith eto, Rhys Hughes ar ergyd arbediad rhagorol eto gan Justin Hamel. Oedd, mod i chi'n argraff ystod ymlaen ar y cae. Rhaid i mae Cymru'n hyd i gem gyfartal.